First Corinthians 1:8 nang bekuribune ang Paul obono sehoro ang kaitoni morji bai Kristo Jisuni songhor angna hanui ringjak ang bai baksa takuk sostini bo obono sehoro Corinthians kaitoni mothano kaitoni borok ketar angna bagui ringjagui Kristo Jisu bai thansa angma tei bini borok angnai rok no sini sobrai Jisu Kristo ni munggui ringnai joto hani borok no omono sehoro Jisu Kristo wngkha borok ni bo sobrai sini bo sobrai sini afa kaitor bai sobrai Jisu Kristo norok khairok thung norok no kha kwchang rok thung Kristo khairok mani kok Jisu Kristo tei kaitor norok no khairok mo bai ang norok ni bagui kaitor no hambai kwbang tongo tamoni hwnba Kristo bai thansa angma tui norok bebak bono gwnang wngbaikha norok bebak no kok sana kwrwng wngbaikha bebak no sibaikha Kristo kok norok ni bisingo kwrak sukma bai norok sini sobrai Jisu Kristo buphuru phunukjak no abono nasingtutui kaitor wngmani swar kaisa phano manya wngliya bo borok no molpaya sak kwrak khe tongnai heke sini sobrai Jisu Kristo ni salo norok majrakwrui wngnai sajulai Jisu Kristo bai thansa wngma bagui norok no ringnai a kaitor wngkha kok ngargnai kaklai phuilai ta wngdi takukrok sini sobrai Jisu Kristo ni mungui ang norok no sajao norok bebak no kok thaisa wngdi kaklai phuilai ta wngdi norok kha baksa khe kok thaisa khe thansa wngsukdi ani takukrok kholoi ni nokni khoroktam borok norok walai suglai wngmano ano saui khwnarwbaikha okhama hai norok jotono kisa kok juda salaio baksa hano ang Paul ni baksa ba hano ang Apollo ni baksa ba hano ang Peter ni tei baksa ba hano ang Kristo ni Kristo ba omo hai khe kha se khajak sibla Paul da norok ni bagui krusho thui Paul ni sagiri wngna bagui da norok baptisma wng ang kaitor no hambai ma rwo norok ni bisingo Crispo bai Gaio kwrui tei khoroksa no phano ang baptisma rwya norok ani sagiri wngna bagui baptisma wngkha hinui khoroksa phano saui mangla muitu mangkha ang Stephen bai bini nokni borok no bo baptisma rwkha abono kwrui tei khoroksa no phano ang baptisma rwyak hinui muitu manya Kristo ano baptisma rwdi hinui rohorya kothoma kaham pidi hinui se abo ano rohoro Kristo krusho thwimani abo samung nangya wngya twi khe elem gwnang rok kok samo haisa saui kothoma kaham pidi hinui se abo ano rohor Kristo se kaitor ni phan bai kaitor ni elem Kristo krusho thwimani kok abo komorui tongnai rok ni thani samung nangya tamokhe chwng mwthang jaknai rok ni thani abo kaitor ni phan elem babo hai hinui sao ang elem gwnang rok no elem sokomornai sinai lungnai rok ni sima no ang samung jugya khlainai haikhe elem gwnang rok buko sinai lungnai rok buko o swngchar ni kok kwrwng rok le biko o swngchar ni borok ni elem no kaitor samung nangya khlaiui baikha kaitor siwi nugui borok ni elem bai bono saui maya khlaikha aboni slai kaitor chwng pirmani a samung nangya kok bai poito khlainai rok no mwthangna hinui kha chongkha Judai rok Sodom ni samung nugna naio Greek rok khe kok elem ni naio chwngkhe krusho thwinai Kristo ni kok sao abo Judai rok ni thani lama ni rojong buini borok ni thani khe samung nangya kok tamokhe kaitor bai ringjaknai rok ni thani abo Judai rok ni phano wngthung hinui borok phano wngthung o kok
wngkha Kristo se bo wngkha kaitor ni phan bai kaitor ni elem tamni hwnba kaitor sia wngphano kaitor sia wngphano bo borokni slai sio phiya kaitor phan kwrwi wngphano bo borokni slai phan gwnang takukrok kaitor norokno ringfru norok bahai khe tongmani abo muitu khlai na di o swngcharni uansukma hai hinkhe norokni bisingo elem gwnang bo bangthaya phan gwnang bo bangthaya kolok kotor bo bangthaya elem gwnang rokno lachirna bagwi o swngchar samung nangya hwnmarokno kaitor chongkha phiya bo phan gwnang rokno lachirna bagwi o swngchar phan kwrwi hwnmarokno chongkha o swngchar samung chugo hwnmano chugya khlaina hwnwi bo o swngchar natha hwnmano sak nangya wngmano samung nangya hwnmano chongkha aboni bagwi khoroksa phano kaitorni bwskango kok kotor sawui manya tamokhe kaitor norokno Kristo Jesus bai thansa khlaikha phiya kaitor Kristo no chini elem swnamkha bini bisingtwi chwng kaitor bai kaham hwnwi romjago bini bisingtwi chwng kaitor borok kwthar wngo bini bisingtwi chwng phiyogjago hinkhe tabuk omo wngkha elem bago hai hwnwi sama hai khoroksaswk kok kotor sana muchung khe kaitor khlaima samungni bagwi kok kotor satung.